Ne, neće to sranje, ne dolazi obzir. Ne dolazi obzir majke. Probaj. Možda vidiš boje. Boje? Aha. Kako to misliš? Probaj, čovječe, to ti je barem šansa. Neće biti ništa, veruj. Ovo je to samo trava. Ajde. A? Da ne postanem narkoman. Nećeš. Baš suprotno. Ako ne dobiš, postaćeš narkoman. Ne kontam. Kako? Marihuana i alkohol su ti lake droge. A sve oko nas su teške droge. Politika, televizija, vesti, loženje na rat. Kokain, heroin, sintelan. Turbofolk, jebote. Demokratija, komunizam, kurac, palac. To su zajebane. Teške droge. Ja. Ovo je zezanje u poređenju s tim. Način da ne postaneš narkoman, kapiraš? Evo, majku, ti škole završila. Vidi ovo, to. Su ovo boje, a? Vidi. Što ideš ti u Dubrovnik? Idem na more malo da iskuliram. A pošto nemam love u Dubrovniku, ću da prodajem kič pejzaže, da pevam, da portretišem. Ti crtaš? Ajde vidim. Mrake. Nema veze, onako ne vidim boje. Ne to što kažeš. Jebote. A ti si umjetnik? Ne seri, budalo. To je đubre za kretene. S razglednice precrtane. Svejedno. Evo ova mi se najviše sviđa. Kad bi video u boji, iha. A bi li ti meni ovo prodala? Poklonit ću ti. Ali kad stignem. Banja di Luka. Banja Luka na moru, gdje to ima? U Italiji. Lijepo crtaš. Lijepo i pjevaš. I tako, mislim, lijepa si. Onako, sva. Nel tuo cuore, Bagna di Luca, mio amore. Bosna bella, sei piena di felicità. Sarajevo, nel tuo cuore, si da niente che amore. Adesso Mera Magdalena, ciao Magdalena, neka povedna. Magdalena, te povedi kak si. Kako se počutim? Kaj pa vem, čudno. Kot da bi res umrla, ko se spet rodila. Kaj pa, nikoli si ne bi mislila, da se lahko ta mora res enkrat konča. Magdalene kar ni več.
Ker v preteklosti kot da ni. Kako je? Ampak res, kar je babica rekla. Za vsak dan življenja moram biti hvaležen. Jaz sem tudi imela otročka. Takega čist majhnega. Sam se ni rodil. Kdaj pa se bo? Ne bo se. Splav sem naredila. Mi je bilo pa takoj žal. Pa ful rada bi ga imela. Takega majhnega. Ali je bilo pa prepozno za vse. Ti dalje nisi več pela. Me je pa vse ratalo za vse. Če to mi je bilo vse, ko me fotor ni nikoli maral. A veš, zjutraj, ko se zbudim, pomislim, da se Nara ne bi več zbudila. Da bi za zmer zaspala, pa čau. Si mene ata tudi nima vrat. Ti si odzana pri ženska mojega srca. Ti si mene rešila, jaz bom pa tebe rešil pred onim zmajom. A ti me boš rešila, kaj? Ja. Še za fuk ne moraš plačati. Veš, kaj mene lahko edin reši? To, da crknem. Da se ubijem, to je edina rešitev. Da sem tega srama. Pa to ti lahko mi dva pomagamo, veš? Si samo mor ni nič takega. A ste nora, kaj? Ja, z resnice smo pobegla, veš. Jaz sem večkrat že samo mor delal, sem rekla, da sem avto to. Ti lahko pomagamo. A zabavate me, ha? Pa kaj te ima te zabavala? 1000 načinov za samomore poznama. Jaz čisto vsak dan delam samomor, pa le me, kam mi fali? Kaj ti fali? Dobro, jaz sta nora. Sem jaz res razmišljala, da bi se ubila. Kaj, par sekund, pa konc. Sam ne moram. Zakaj ne? Zaradi babice. Ona bi bila žalostna. Za ostale se mi čist jebe. Pa si to lahko jaz pa Hugo tak nareva, da ti umreš, pa da noben ne vejo. Logiš. To smo ti. Skremena sem. Zdaj sem se preselil v Krško. Z Ludvikom Zajcem sem prišel sem. Izbruhala? Ja. Če so mi kapilare popokale. Pisa, kakaj sem. Meni se čisto vrede. Imaš avto?